Payah dah. Tiap hari kerjaannya ngurusin kambing mulu. Emang susah kerja perjaka tua tuh. Kerja bertahun-tahun, kagak pernah kasih THR. Boro-boro THR. Gaji juga bayar telat. Utang cepet aja, bakal dipotong. Jos. Mbak Fatimah. Wah, iya. Mbak Fatimah. Dik, mau kemana toh Mbak? Kok bawa tas sama buntelan segala? Iya, pagi-pagi kayak orang mau pindah. Emang Bang, ayah mau pindah. Sejak Bang Manap meninggalkan, kontrakan udah habis. Jadi saya harus buru-buru pindah. Dik, pindahnya kemana? Situ, dekat, nggak jauh dari sini kok. Oh. Yuk. Mari permisi Bang. Monggo, monggo Mbak. Mbak. Apa ada yang masih bisa saya bantu? Iya, saya juga mau bantuin Mbak. Nggak usah, semua barang udah pada diangkutin kok. Yuk. Iya Mbak. Permisi. Nggih, nggih Mbak. Mesake ya, Jos. Sidik belajar yang rajin ya, biar cepet pinter. Sekarang kan bapak udah nggak ada. Sidik jangan ngerong-ngerong emak, ih. Pokoknya sekarang emak mau kerja apa aja untuk kepentingan Sidik. Ya, Sidik mau ngerti kan? Iya, Mak. Sidik juga mau kerja sama Bang Mamat, bantuin nyiramin pohonan kembang. Sidik, Sidik. Itu mah lain. Sidik kan cuma sekedar ngebantuin Bang Mamat aja. Sidik udah ngantuk. Tidur yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sidik duluan dulu ya. Bang Jambul. Iya, Pak. Sama siapa? Ini sama si Misar berdua. Saya, suruhannya tukang kambang. Yuk, silakan duduk. Ya, terima kasih. Ngomong-ngomong, malam-malam ada perlu apa nih? Ini, Pok. Saya datang bertiga ke sini ngantar adiknya tukang gambang. Ada urusan sedikit soal gambang sama ondel-ondel. Gambang sama ondel-ondel? Iya. Saya nggak ngerti tuh. Bagaimana sih ceritanya? Begini, Pok. Laki empok si Manap almarhum itu punya utang sama abang saya. Soal gambang sama ondel-ondel itu belum dibayar. Ternyata gambang sama ondel-ondel yang katanya disewa itu malah dijual sama siapa tuh? Si Mamat. Bang Mamat? Iya. Nah, iya. Makanya nih saya datang kemari buat ngurusin soal itu. Sewa gambang sama ondel-ondel atuh harinya nih 800.000. Nah sekarang belum dipulang-pulangin. Belum lagi ongkos sewa gambang sama si Mamat nebusnya tuh. Berapa? Coba hitung. Masya Allah. Dari mana saya duit sebanyak itu, Bang? Ya, terserah. Saya nggak mau tahu. Begini aja, Bang. Dia kan masih dalam suasana kesusahan. Jangan diomongin sekarang. Kapan-kapan aja. Ya nggak? Iya. Seharusnya abang juga bisa merasakan kesusahan orang lain. Ini gue udah dibikin susah. Begini aja dah. Soal gambang sama ondel-ondel, kita urus setelah Bang Mamat sembuh dari sakitnya. Sakit? Sakit apa, Bang? Tahu tuh, Pok. Sakit apa? Soalnya nggak boleh ditengokin katanya. Yuk, Mendingan kita pulang deh, Bang. Nih, karena udah malam. Yang penting abang udah tahu alamat sini. Iya, soal rumah memang gue udah tahu. Tapi soal utang-utang-utang itu bagaimana itu? Ya itu gampang dah, nanti diurus. Yaudah. Oh, permisi, Bo ya. Yuk, Assalamualaikum. mari. Waalaikumsalam. Sar, Ada apa? lu bilangin sama si Fatimah ya. Harus bilang apa saya? Sebetulnya gue nggak tega nagih hutang-hutangnya. Dia mau bayar duit dari mana? Ya bisa aja sih soal utang gue bebasin. Asal, Asal apa tuh? asal dia mau jadi bini gue. Gila, bini yang keberapa lagi? Kulit udah bau tanah juga. Masih rakus aja. Botak. Paling enak jualan kembang. Jual kembang banyak macemnya. Paling enak dadi wong lanang. Makin tua banyak santannya. Eh ya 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 eh. Wah, Mas Polo girang betul, rajin lagi. Sidik. Wah, wis gede lo kamu. Mas Polo, boleh nggak Sidik bantuin? Boleh no. Oh, bantuin kok nggak boleh. Boleh ta? Mas Polo, Hah. Bang Mamat kemana sih? Kok nggak kelihatan-kelihatan? Bang Mamat lagi sakit. Sakit apa sih? Sakit gawat darurat. Ah, saya mau nengokin ah. Jangan. Bahaya. Loh kok bahaya? Emangnya kenapa? Kan kita kalau ada orang sakit, kita mesti nengokin. Emangnya Bang Mamat sakit yang kata ait-ait ya? Ait-ait apa? Oh, bocah cilik kok ait-ait. Enggak, pokoknya sakit bahaya. Wong Mas Polo sama Moncos saja nggak boleh ketemu loh, Dik. Emang sakit apa sih sampai nggak boleh dilihat? Udahlah, pokoknya Sidik nggak usah nengok-nengok, nggak usah lihat-lihat. Sidik bantuin Mas Polo aja ya. Ya. Nggak mau ah, saya mau nengokin Bang Mamat. Loh, wong disuruh di sini kok. Wah, nekat bocah ini bandel kok. Loh, wah. Cos! Mencos! Rene to, Cos! Pan, Bantuin aku sebentar, Cos. ah, alasan lo, males lo. Gua juga suruh kerja di situ. Ingat ya, mainin sportif kita. Jangan main kasar. Kemarin aja kalah. Bang. Bang Poncos. Kerja terus nih. Iya nih. Sekali-sekali relax dong. Nonton bola yuk. Iya ikut. Nyok. Mau sih nonton. Cuman takut. Takut kenapa? Ya takut. Kalau pemain nggak pada berantem, supporter yang pada ngerusak. Pakai bakar-bakar kursi lagi. Gua kan takut keinjak-injak. Tempo hari lagi ada yang mati. Itu kan di sono, bukan di sini. Ayo nonton yuk. Enggak ah, enakan nonton TV aja, lebih aman. Ya, ayo jalan. Bang Mamat, Bang Mamat. Sidik ya? Iya Bang, Sidik mau nengokin Bang Mamat. Sidik kangen. Bang Mamat juga kangen. Jangan sekarang ya, besok-besok aja deh. Bang Mamat, buka dong jendelanya. Sidik kan pengen ketemu. Abang nggak bisa bangun. Abang. Kok nggak bisa bangun sih? Emang sakitnya keras ya? Bang Mamat kok dirantai? Emang kenapa sih? Lagi latihan tenaga dalam. Udah pulang sana. Besok-besok kita ketemu ya. Bang Mamat sekarang sombong. Udah nggak mau nemuin Sidik. Mat, bangun Mat. Mat, makan nih. Makan. Dihabisin ya makannya Mat ya. Gue enak-enakan makan. Jangan-jangan si Beken kelaparan. Gue mau cari umpan bekas si Beken. Daun-daunan. Payah dah. Tiap hari kerjaannya ngurusin kambing mulu. Emang susah kerjaan perjaka tua tuh. Kerja bertahun-tahun, kagak pernah kasih THR. Boro-boro THR. Gaji juga bayar telat. Utang cepet aja, tak dipotong. Belum potong ini, potong itu. Macem-macem. Lu anak kan, tiap hari gue urusin, taunya ada rumput lu. Gue nih ngurusin lu dari pagi, belum makan.